Halo guys, bertemu lagi bersama Abid and Mainan. Kali ini kita bakal ngerakit Lego ini. Jadi ini aku belinya 8.000 di sekolahku. Langsung saja kita buka. Jadi pertama kita dapat buku petunjuk. Ini doang. Tas. Sama tentunya Legonya. Ya. Oke, langsung saja kita buka. Bentar, mulai dulu. Oke, langsung kita buka. BTW ini lagi hujan ya. Jadi kalau musik ya maaf. Langsung saja kita rakit, ikutin ini. Langsung saja kita rakit. Jadi pertama-tama kita dulu ini bannya. Kita pakaiin dulu. Oke. Yang pertama sudah jadi. Lanjut kedua. Susah banget dah. Agak susah guys. Nah, jadi kayak gini. Tuh. Ya. Terus kita membutuhkan ini. Nah, kita pasang kayak begini. Oke. Ini cuma berapa step? Nggak ada stepnya. Oke. Itu diapain? Oke, jadi yang pertama kita disuruh buat kayak gini ya. Langsung saja kita lanjut. Guys, kalau ada guntur. Ini sebenarnya lagi mati lampu di sini. Aku pakai kuota buat videonya. Ya Allah, susah banget. Nah, oh, saya pasti pasang. Jadi ini dipakai kayak salah. Susah ini. Lagi. Agak susah guys. Ini susah banget. Ini kenapa sih? Jatuh. Bentar.
Aduh, susah banget. Bentar guys. Oke, jadi ini sudah jadi. Langsung gua lanjutin. Soalnya lagi males panjang-panjang. Jadi ini jadinya. Ini nggak dapat ya. Jadi ini sebenarnya nggak rapat nih tuh. Susah dirapatinnya. Ini juga bannya nggak bisa muter nih kalau gini. Terus nggak apa-apa. Ya udah, sebelum kita selesai, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Dadah. Sama nanti kita bertemu lagi di video selanjutnya. Dadah.